alveg viss hann myndi ekki ná inn. Ég myndi bara rétt svo kýtla opið vegna þess að ég verður með svo lítið tippi. Ég var alltaf að toga í hann í þeirri fáránlegu von að ég geti bætt einhverjum millimetrum á hann. Eins og bara fólk með 20 cm tippi geti riðið. Já, ég held að tengi mjög margir strákar í þetta sko. Fyrst að fara svo að hjá sko, að upplifa þetta. Fyndi að tala þetta tippatók af því að strákar stunda þetta mjög mikið í sturtum í búningsklefum til þess að lúkka. Þú setja svo pínu blóð í hann og toga í hann þannig að þið lúkki fyrir að vera með stærra tippi. Ok, stærðin skiptir einhver máli. Þú verður ekki að toga í tippið sitt. Fyrst fórum við á sjúklega nice date og enduðum svo í kjallarherberginu mínu hjá mömmu og pappa. Ég var sjúklega spenntur fyrir henni. Eitt leiddi af öðru, ég var að elska þetta. Ég hvíslaði í eyrað á henni. Skítu að litla hóraðinn og þar með endaði það kynlíf. Eitthvað sem ekki alltaf yrði sexy í mómentinu var það ekki. Shit, hvað ég skammaðist mín. Já. Klámmyndir eru ekki raunveruleikinn og þannig að það gleymist stundu líka og bara vita sín mörk. Við vorum í Doggy og hann var alltaf að segja mér að fetta baki meira. Og var eitthvað nett obsessed yfir því hvað það væri sexy. Mér fannst það bara frekar óþægilegt. Hvort vildi hann eiginlega? Að ég nyti þess að ríða honum eða lúkkaði svo klámstjarna á meðan. Einmitt. Já, þetta fólk þarf að tala saman. Samfélagið okkar er svolítið klámvætt, sko. Þegar ég byrjaði að stunda kynlíf hélt ég að ég var eitthvað gallaður. Þú veist, maður horfir á klám og það er bara non-stop action í hálftíma. Þannig að ég fékk mér pillu til að endast lengur og ætlaði að massa þennan hálftíma. Eftir svona korter var tippið ennþá í góðum feeling. En restin af mér var búin á því og kærastan mín líka. Og hún var búin að fá alveg nóg líka og vildi gera eitthvað annað. Skil það bara mjög vel. Ég var búinn að liggja inn á Pornhub síðan í 7. bekk með alls konar hugmyndur hvað ég ætlaði sko að ríða frá mér allt vit. Og pröfa allt sem ég hef séð. Hefurðu prófað að fara í standandi 69? Versta hugmynd sem ég og hann höfum fengið. Það er náttúrulega bara ómögulegt að fara í standandi 69 nema báðir séu þjálfaðir fimleikamenn. Það er svolítið tricky sko. Hvernig var aftur reglan? Þú verður að geta tekið í hnébeygju tvöfalt það sem að hinn aðilinn er þungur. Annars gengur það ekki upp. Þetta var mjög næs og hann var geggjar sætur. Svo finn ég bara hvernig hann tekur tippið út úr píkunni og byrjar að þreifa með því við rassin á mér. Ég hélt fyrst að hann væri bara eitthvað að rugglast, þannig ég spurði hann hvað hann væri að gera. Hann sagðist ætla í rassin og ég var bara wow, nei takk. Hann var vægast sagt mjög hissa. Ég hef heyrt að allar stelpur fíli þetta, er það sem hann sagði. Smá misskilningur. Já, þetta er óþægilegur misskilningur. Ég veit ekki hvaðan þessi misskilningur komið að allar stelpur er að fíla að fá í rassinn. Þannig að ég held að samskipti sé key. Ég er með langa skapabarma og mér finnst það ógeð. Það var einhvern veginn það sem samfélagið og internetið hafði talið með trúum. Ég var byrjuð að safna fyrir aðgerð til að láta laga á mér píkuna og fá hina fullkomnu píku. Sem betur fyrir var kærasti minn til staðar fyrir mig og raunkenndi mig hversu eðlilegt það væri að vera ekki með klámyndapíku. Í dag elska ég píkuna mína eins og hún er og ég er mjög ánægð með að hafa ekki látið skera hluta af henni burt. Mér finnst það mjög vel gert og ég tengi líka ógeðslega mikið við þetta, ekkert endilega bara píkur, heldur bara líkamann. Píka er bara píka.